Anton Karam and Sons for Hair Extensions. La couronne de la beauté est entre vos mains. Abdelhalim Hafiz a chanté pour les cheveux gitanes qui voyagent à travers le monde, dans sa fameuse chanson Qari'atul Funjan. Mais vous n'avez pas besoin de l'astrologie ou voyager à travers le monde pour savoir où vous pouvez avoir de nouveau des cheveux merveilleux, quand à leur longueur, concentration et brillance. L'adresse est connue, à la disposition de vos mains et votre tête. Anton Karam and Sons for Hair Extensions, géré par ses enfants Josh Karam et Nadia Karam Andrea. Postiche et perruque. Les cheveux sont la couronne de la beauté. L'extension des cheveux est un monde qui se développe et une technique qui réalise des miracles. Il est vrai qu'au Liban, il n'y a pas d'institut pour l'enseignement des méthodes de production des postiches, perruques et leurs accessoires. Mais il y a un royaume sur le trône de cette technique, portant un sceptre qui ressemble à un bâton magique capable de restituer la couronne à vos têtes. La société Anton Karam & Sons for Hair Extensions achète et produit les plus meilleurs et beaux genres de postiches et perruques des cheveux naturels 100% et les vend au Liban à travers le monde. Anton Karam & Sons for Hair Extensions est spécialisé en la production de vente des postiches et perruques. La postiche est une touffe de cheveux à grande base, mais elle ne couvre pas la tête en entier. Elle est disponible avec tous les genres de cheveux à dimensions différentes et une longueur variant de 30 cm jusqu'à 1 mètre. La perruque couvre la tête en entier. Sa base est formée d'une boucle en coton qui n'endommage pas la tête. Sa couleur est noire pour éviter toute partie vide à la peau de la tête. Sur cette base, chaque cheveu sera inséré à part qui se conduit à un look naturel et de cheveux naturels dont vous serez fier, que la perruque sont longues ou courtes. Même les cheveux non lisses peuvent être une perruque magnifique vue que les cheveux seront coupés de la partie non lisse et la partie saine sera utilisée. Les perruques sont très demandées pour tous les besoins et occasions. Si vous avez des problèmes avec les cheveux et vous voulez être beau avec une couronne merveilleuse durant une cérémonie ou une soirée, chez Anton Karam & Sons for Hair Extensions, vous trouverez ce qui vous convient. Pas de perte de cheveux d'aujourd'hui. Grâce à Anton Karam & Sons for Hair Extensions, on peut éliminer la parabole. On a apporté la chauve pour nous encourager, mais il a montré sa tête chauve et nous a effrayés. Anton Karam & Sons for Hair Extensions élimine la perte des cheveux complètement de votre vie quotidienne grâce à l'unité inventée par les femmes et hommes. Cette unité est formée de cheveux naturels et est insérée chaque cheveu à part. Elle couvre la partie vide et est convenable pour les personnes qui souffrent des cheveux légers ou qui sont chauves. L'unité est collée par une matière spéciale pour une durée d'un mois sur la partie vide de la tête sans bouger, mais on nage dans une piscine, un liquide spécial est utilisé pour l'enlever. Elle est disponible aussi avec un clip qui sera mis et enlevé en cas de besoin et à la demande. L'extension arrange vos cheveux plus longs. Si vos cheveux sont courts et vous ne désirez pas mettre une perruque ou une postiche, vous pouvez ne pas patienter et attendre longtemps jusqu'à ce que vos cheveux soient longs. Vu qu'avec les techniques nouvelles d'extension chez Anton Karam & Sons for Hair Extensions, toutes les solutions sont entre vos mains.
L'extension est formée de cheveux naturels et artificiels. L'extension de cheveux naturels est formée des plus meilleurs genres de cheveux naturels qui peuvent être teintés en différentes couleurs et dimensions, courts ou longs, 30 cm jusqu'à 1 mètre, avec des ondulations et des touffes de cheveux qui peuvent être mises et enlevées par le lacet ou une coule spéciale ou un clips. Les cheveux artificiels ne peuvent être distingués des cheveux naturels, vu que Anton Karam Sons for Hair Extensions utilise les plus meilleurs genres de cheveux artificiels. Cas d'espagnol, qu'on peut changer sa couleur, rendre sa couleur plus foncée, l'arranger avec le fer et le séchoir électrique. Chez Anton Karam Sons for Hair Extensions, il y a aussi des extensions de cheveux mixtes, sachant que la valeur des cheveux artificiels est moins que celle des cheveux naturels. Le coiffeur, je vous prie de faire une boucle pour moi. Anton Karam Sons for Hair Extensions est un compétiteur des couturiers et coiffeurs. Dès aujourd'hui, la femme peut non seulement coudre une robe, mais aussi des cheveux chez Anton Karam Sons for Hair Extensions, où on trouve des extensions de cheveux coudés. Cette technique consiste à coudre des cheveux naturels, 100%, aux racines des cheveux de la tête. Elle dure pour une période de 3 semaines jusqu'à l'apparition des cheveux et la couture soit loin des racines de cheveux de la tête. L'extension coudée est disponible avec une longueur variant de 30 cm à 1 mètre. Une bonne nouvelle pour les femmes qui aiment la chanson. Aime le coiffeur, je vous prie de faire une boucle pour moi et jouir mon cœur. Elles n'ont pas besoin à couper leurs cheveux pour avoir une boucle. Chez Anton Karam Sons for Hair Extensions, on trouve une boucle frontale pour les cheveux légers, formée de cheveux naturels et donne une apparence naturelle, ainsi qu'une queue sous la forme de la queue de cheval, et de cheveux naturels avec une longueur variant de 30 cm à 1 mètre. Nos produits pour les artistes. Si vous désirez avoir l'apparence d'un artiste, il n'existe pas nécessaire d'avoir recours à la chirurgie plastique. Vous pouvez avoir les moustaches de Tony Hanna et les cheveux de Shakira chez Anton Karam Sons for Hair Extensions, qui fournit au programme et séries de télévision des extensions de cheveux, barbe et moustache, tout formé sur une pièce de tissu, tout en donnant un look naturel, et peuvent être collés chaque cheveu à part par une matière spéciale et peut être aussi enlevé pour une autre. Anton Karam Sons for Hair Extensions, Liban Beyrouth Jaitawi 009611 560672. C'est le numéro de téléphone. Directeur Georges Karam ou Nadia Karam Andrea.